Wow. Good morning, guys. This is me, Nesta, the black teacher. Good morning. Today, Sunday, the 4th of January, 2026. And the biggest headline, newsi yaikulu kwambiri yomwe yachitika usiku wathawu ndi zomwe zinachitika ku Venezuela kunena kuti America kutumiza asilikali ake ankhondo kukapanga attack Venezuela ndi kugwira president wa dziko la Venezuela. Ndipo president wa dziko la America Donald Trump wapanga tweet zinthu zomwe sizinaonekepo kupanga tweet chithunzi cha president wa dziko lina atamangidwa ali mu ndege yopita ku America kumene akukazengedwa mlandu. Anthu ambiri sanasangalale. Okay? Anthu ambiri including me, ma video amene ndapanga dzulo ambiri mwaona kuti I didn't support action imene iya ya America, no matter what I didn't support it. Ndipo ndakhala ndikunena ndinapangapo mbiri ya ubale udani wa America ndi Venezuela pamene unayambira, ndipo ndinanena kuti nkhani yonseyi ikukhuzana ndi mafuta a dziko limene lili la Venezuela. Okay. Hold a minute. Bye. So nkhani yayikulu yomwe tonse ambirife tadana nazo ndi imene yonena kuti this is zachidziwikire zonena kuti America ikupanga izi kufuna mafuta a Venezuela. So pano zonse zidachitika with an open mind, ndikudziwa kuti ifeyo from outside tadana nazo, ndiye ndinali ndi chidwi kuti ndione ku America number 1 kuti kodi anthu aku America akusangalala ndi zimene Trump wapanga. Ndiye as usual ku America is a divided country. Kuli anthu amene amasupporta Trump, amene amayenda ndi Trump, ndipo kuli anthu amene amadana ndi Trump, amatsutsana ndi Trump. Anthu amene amatsutsana ndi Trump ambiri, they are shocked and they are unhappy ndi zimene zizi. Monena kuti muona madera ena ku America akupanga ma demonstration against zimene zachitikazi. Koma kuliso anthu ambiri ku America amene amasupporta Trump, amene amadana ndi Maduro ndi Venezuela, amene akusangalala ndi zimene zachitikazi. That is America. Ndiye tikanyamukanso ku America kupita ku Venezuela ko eni yake adzikolo, eni yake president amene wagwidwayo, tikapezanso kuti kuli gulu la anthu limene kucha kwa dzulo adamva kuti president wawo wamangidwa, watengedwa, anapita ndi kukasangalala. Chifukwa yani? Ndi mukakaona anthu amene amasangalala ambiri ndi achinyamata. Anabadwa mu ulamuliro omwewu ma 1990 ma 2000, akula mu ulamuliro wa ma sanctions, mpaka pano akusowa ntchito, akusowa ndalama, miyoyo yawo, future yawo saoneka bwinobwino, poverty, umphawi, anthu kuthawa ukasaka ntchito ku America kumakhala ma illegal immigrants chifukwa choti zinthu mdziko mwawo sizikuyenda. Ndi gulu limene lili ndi limene likusangalala ku Venezuela kuti munthuyi watengedwa. Ndidaona anthu amene wakusangalala, ine ndimazati kodi aini ake adzikoli akusangalala chifukwa chani? Why are aini ake adziko akusangalala kuti munthu president wawo watengedwa? Ngati aini ake adziko wakusangalala, ine ndi ndani kuti ndizikwiya? Ineyo ndi ndani kuti ndizikwiya? Ngati aini ake adzikoli akusangalala, achinyamata adzikoli zaka zofanana ndi zanga, ena achichepere akusangalala kuti basi apati we are now free. Donald Trump akunena kuti tizilamula ifeyo Venezuela, iwo akusangalala, yes tikhale manja mwa America. Mmene ilili Zambia itenge Malawi, ichotse mtsogoleri wa Malawi, Amalawi ena nkumasangalala kuti yes timavutika, atsogoleri athu amalephera kumanga dzikoli, so pano tikhala no manja mwa Zambia.
ena nkumati atichosera bwanji iwowa. Ifeyo akunja ife tizingokamba according to my theories yathu, koma we should put ourselves mu nsapato mapazi a anthu aku Venezuela, achinyamata aku Venezuela amene analibe maufulu ena aliwonse olankhula za kukhosi kwawo pa intaneti amakanika. Anthu amagwidwa, anthu amasowesedwa, anthu amaphedwa, anthu amathawa kumene kumakanyozeka m'maiko ena chifukwa choti kudziko kwawo kulibeko mwayi wa ntchito. Anthu amene wawa akusangalala. Ifeyo ndife ayani kuti tikwiye? Ifeyo ndife ayani kuti tikwiye? Chimenechi ndi chimene ndikuzifunsa ndekha lero lonse kuti kodi what should be my reaction? Reaction yanga yeniyeni ikuyenera kukhala yotani? Reaction yanga yeniyeni ikuyenera kukhala yotani? Chifukwa zikuoneka ngati aini akewo akusangalala, then ineyo reaction yanga ikuyenera kukhala yotani? Ndiauze kuti niyo musamasangalale ayi, mukuyenera kukwiya, pomwe iwo ndi amene amavutika nthawi yonseyi. Ndibwerezenso zonena kuti kumakhala bwino ndi anthu. Ndithu kumakhala bwino ndi anthu zimachitika anthu kumaza kondwerera your downfall. Kumakhala bwino ndi anthu. Zikomo kwambiri.